Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser masha masha grandi pa nos kompartí ku bosan un programa atrobe interesante. Interesante pasobra temanan ku por lo general nos ta trata ta di interes pa kada un di nos. Pero tin di nan ku ami partikularmente ta apashoná pa e temanan ku tin di haber ku e komportashon sosial. A lo largo di nos historia di programashon, esnan ku ta sigui nos programa sa ku nos a desaroyá diferente programa ku ta ku ta touch ku e e evolushon di un sosiedat, di un komunidat i komo tal e komportashon di su integrantenan, di e hendenan ku ta konformá un komunidat. I kasualmente den e último tempunan Kòrsou ta pasando den sierto kambionan ku mester tin un pakiko. Kambionan mi ke men den su den e agresividat di hende, kambionan den e por ehèmpel e konsepto di servisio i te na unda mi kompromiso ta yega ora ku mi tin ku duna servisio, kambionan den tráfiko, komportashon di hende, tur hende ku mal beis, bosan Ta kòrda e ehèmpel ku semper mi ta pone, ku ta un ehèmpel real i mi a puntra un mucha hòmber si dia mi a sali sin oloshi si por bisa mi ablé! Pero di un manera mi sòri poko dia pasá den botika tambe hende pará den rei ke men dia pa dia nos ta konstatá mas i mas kasonan ku ku ta un muestra Ku tin algu, tin algu ta pasando i nos no sa kiko ta. Pero mi ta aprovecha presensia di nos invitado pa pa nos papia, bon, e intencion ta pa nos papia di di e situacion general ku nos invitado ta describi como un imaginario social. Un djis aki nos ta bay tende de ke se trata. Nos invitado awe señor Rignald Sitoris, e ta psicologo, psicologo clinico, ku un kantidat di espesialidatnan riba algun rama espesífiko di sikologia. Kiko a bai robes anto? Esei nos a bai puntra djis aki rato. Promé laga nos introdusí nos invitado, señor Sitoris. Bon nochi, bon biní, danki pa ta ei huntu ku nos awe. Un Masha plaser. masha danki, un felis anochi tambe pa bo señor Gruber i un felis anochi pa e televidentenan ku tin mi tin e grato plaser ku nan por risibí mi den nan kas anto nan televishon anto un felis anochi. Korekto. Un di e tantísimo kosnan ku ku nos ta mira tur dia, i espesialmente awendia ku nos tin e akseso na e opinion públiko atraves di retnan sosial, ta e kantidat di espesialistanan ku nos tin riba tur ramo na Kòrsou. Nos tur tin mag di opiná, nos tur gusta opiná, i esei ta un di e kosnan dushi di un demokrasia i di un sosiedat kaminda nos tur por ekspresá nos sintimentunan, nos manera di pensa, pero sin agresividat, sin sin ofensa i muy especialmente sin invadí terenonan ku nos no konosé dunando sierto bia opinionnan di kosnan ku nos no sa. Anto tin hende ku masha lihé ta yama nan mes especialista riba tal kos simplemente paso nan nan a presensiá un tiramento di moketa riba kaya ma ya nan ta nan ta opiná komo especialista riba bokseo. Anto e tipo di kosnan ta sosodé ku frekuensia, nos a mir'el ku refineria, nos a mir'el ku mil i un kos. Promé ku nos drenta den e tópiko ku mi ta hañ'el manera mi a bisa na kuminsamentu apashonante, laga nos puntra nos invitado e área riba kual el a hasi su estudio, segun mi a komprondé den un kombersashon ku nos a tin un rato pasá, e ke tu bai ta hasiendo su estudio pa un doktorado, pero na e momentunan aki kon nos por deskribí e espesialidat di señor Sitoris komo sikólogo? Laga nos bisa asin'aki, mi a studia na Bogotá, Colombia. Na Universidad Javeriana, e ta un dje universidad. Nan ta bisa un dje mihónan di Latinoamérica, toh? E ta un dje mihónan di Latinoamérica. A la kabe sali awor aki na mundu den e top tennan. Imagina bo. Si, si, mi ta, mi a kabe haña un mensahe. Anto, Si, tin diferente profesional na Kòrsou egresá. Doktor Isa, por ehèmpel, komo dòkter tambe ta un dje egresado di Universidad Javeriana. Si, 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 doktor Wissam Isa tambe ta un di nan tambe. Si, mi a studia. E nan hunto kuné tambe. Okay. Tin diferente profesional Sí, ku sí, sí. E bacteriólogo Eddy Balentin tambe ta uno Okay. ku Oh, señor Balentin, sí. Sí, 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 Okay, tambe okay, ta uno. okay. Sí, tin diferente profesional Okay, ku okay. a kabe nan. Okay, Ku ta okay. kabe nan. Anto m'a hasi mi estudio di psikologia, anto m'a spesialisá einan. A diferensia di por ehemplo Hulanda òf Merka ku bo ta haña kuater aña di estudio. Of asina ei. Esun di Colombia ta 5 aña. 5 aña. Anto den e ultimo añanan mi a hasi e specialisacion den psicologia clinica, anto loke nos ta bisa psicologia di desaroyo cu sub sub specialisacion den loke nos ta yama cognitive psychology. Cognitive psychology tin di haber cu conocemento. Ku loke ta kon hendenan ta elaborá prosesamentu di informashon òf tin kòmpiuter, e mundu di kòmpiuter, e mundu di inteligensia artifisial. Esei tabata un dje kosnan ku mi a hasi. Anto esei a konektá mi tambe ku e profèsernan ku ta ta na Boston e tempu ei, anto ku MIT òf òf e área di Harvard. Anto tin un di nan ku tabata Howard Gardner ku tin un planteamentu ku na Kòrsou aki tabata konosí un tiki tempu ta di inteligensia múltiple. Anto esei a mi despues tambe mi a kuminsá interesá den loke nos ta yama desaroyo moral, es desir kon hende ta tuma na kuenta otro hende, kon ta hasi pa nos kombibí kotidianamente komo siudadano, kon bo sa ta hasi introdusí esei na skol pa eduká, kon bo ta hasi baha sierto nivelnan di agresividat serka mucha. Anto esei ta e área di edukashon moral pa kual despues mi a bai un tempu. Na e Universidad di Harvard pasobra e fundador di loke ta psicologia educacional moderno cu ta Lawrence Kohlberg tabata te e tempo ei na Harvard. El a fayece despues, djis despues cu mi ta te na anto eri mi a bay Harvard tambe. Despues a keda un bashi pasobra e loke e psicologia moral di Merca bira e tempo ei tabata hopi comercialisa. E ta hopi loke nos ta bisa trends, loke ta tendencianan, loke ta tendencianan. Anto mi no tabata keda sigui den e direccion ei. Anto eri mi a atende cu un colaborador di Lawrence Kohlberg cu ta Georg Lint cu ta na Europa. Anto mi mi enfoca despues cu mi a traha un par di tempo aki na mi a tuma contacto cune na Alemania. Anto eri mi a bay Universidad di Konstanz. Ku ta un universidat ku ta keda na frontera di Zurich, di Suisa. Na e siudat di Zurich, anto frontera di Suisa. E ta un di e universidatnan bastante konosí pasobra e tin un di e librerianan mihó na mundu. Anto e ta mará ku Universidat di Israel tambe na Tel Aviv. Anto einan Georg Lehn ta traha, anto mi a kontaktá kuné, anto tabata tin un simpatia inmediato. Anto. For di 2001 mi a bin ta hasi, anto mi a laga mi doktorado para un tempu, awor aki nan a bisa mi tende ki dia. Anto laga nos bisa mi ta falta entrega mi mi disertashon awor aki pa mi haña ke men di tur e prosesonan kaba di doktorado mi a pas'é. Pero hopi bia bo no tin nesesidat inmediato na Kòrsou di dje, anto bo ta negligensha un tiki, pero awor aki mi ta kere na kuminsamentu di aña mi ta. Great, great. Esei e introduccion, e preambulo aki, mi no kier a keda sin haciele, pasobra atrobe ami ta sinti cu na Corsou atrobe mi ta pidi despensa si mi ta casa sa bosnan cu mi, cu mi, cu mi slogan, cu mi, bon mi no sa con yamele, cu mi ta bisa cu Corsou no solamente ta den un epoca di cambio, pero nos ta den un cambio di epoca. E ta un, e ta un kos ku mi a yega expliké diferente bia den mi manera di mira kon e kosnan ta kambiando na Kòrsou. Es desir, ku e kosnan den e último tempunan tur kaminda, teknologia, internet, a trese hopi kambio. Pero a la bes e manera di hasi sierto kosnan rònt mundu ta kambiando i Kòrsou no ta un eksepshon. I nos tin ku siña biba kuné, pero. E siña biba kuné mi ta kere ku e tin un konnotashon di siña kon mi ta bai biba kuné, no di lag'é, lag'é bai anto nos ta biba kuné. Mi no sa si ta un tiki kompliká loke mi ta splikando, pero mi ke puntra nos invitado djawe si si realmente e e fenomeno sosial ku ku nos ta bibando di agresividat, di di kambio den e manera di trata otro, e e kosnan kon nos ta ekspresá awendia, te asta den televishon, kon nos mandatarionan tin bia ta dirigí nan mes ku otro públikamente, e e esei ta kreando un patronchi di kondukta ku hopi hende a kuminsá mir'el komo algu normal. Ki señor Sitoris tin di bisa di di esei? Bon, mi ta kere por ta Bo por bisa kisas e splikashon ku bo a duna wor e señor Gruber ta ta zona un tiki kompleho. E ta zona kompleho hopi bia pasobra nos no ta para ketu. Anto mi opinion ta ku hopi bia nos no a hiba nos poblashon na un nivel di un pensamentu mas kompleho ku ta nesesario pa e époka aki. Mi ta di akuerdo ku e plantamentunan ku bo a trese, aunke den e okashon aki e intenshon no ta pa bai profundisá den e fenómenonan ku bo a bisa pasobra nan t'ei. Pero e ta un yamado pa promé nos wak kiko den nos mes, den nos mes poblashon, Na banda di e influensha ku bo a deskribí pa mi hopi adekuadamente ku ta influenshá nos. Na bou di esei tin un seri di kambionan ku a bin ta ta sosodé, ta tuma lugá durante un par di dékada kual nos no ta tabata i ta prepará p'e. Esei ta hasi ku ta keda na nos dikon nos no a prepará nos mes pa e kambionan ei, pasobra e kambionan ei ta. Krea tension ta krea hopi kos rònt mundu. Ta sierto aselere speed ta subi den diferente área. Anto pa mi un di e karakterístikanan ta ku nos ta guli hint'é. Nos no ta para ketu pa nos sefta, ta krítiko, evaluá. Promé ku nos asimilá, anto despues pa nos akomodá e informashon ku ta drenta na gran kantidat. Ke men di mi ta di akuerdo ku bo. Na banda dje esei si tin sierto kosnan ku nos a bin ta tradishonal kuné den nos historia, nos konteksto, anto e puntonan ku bo a deskribí ei den futuro, ta p'esei mi ta papia di un siklo di di tayer. Den futuro nos lo bai atendé e aspektonan asina influyente ku por ta bin di afó. Pero pa mi intenshon ta laga nos ban kana huntu sin mi kana bai dilanti ku mi pensamentu anto mi konklushonnan pasobra nan t'ei kaba, sino kon nos ta ban paso a paso. Si paso a paso no ta nifiká eternamente. Korekto. E ta nifiká ban wak sierto aspektonan básiko di nos mes kultura, di nos mes riba e isla aki, òf di e islanan serkano por si akaso, pero nos ta enfatisá Kòrsou den e kaso aki, anto no ta un afan di ta ni etnoséntriko ni ta eksesivamente nacionalista. No, e ta un yamado pa ban wak nos mes. Anto kon nos komportamentu ta enfrente di e prosesonan ku señor Gruber na mi manera wak adekuadamente a deskribí awor? Tin un serie di tenshon ku ta ser kreá na nivel mundial, pero kada konteksto, kada historia, kada kultura riba su mes tin un manera di atendé ku e kambionan ei. Anto den e kaso aki mi tin ku hasi un inventario. Komo pueblo, ami òf nos tin ku hasi un inventario pa wak di ki manera nos a atendé ku nan, kiko a bai robes anto ku nos ta na un situashon isla ta bai sera 6 mil hende pèrdè trabou, nan ta avesinando ku tin 5% di inflashon, inflashon, mi no ta masha bon ekonomista, pero e hecho ta ku tin sierto situashonnan ku. Antenan bo ta mira nos gobernantenan ta tuma sierto aktitut ku ami ta bisa, por fabor, mi no por ta prepará mi mes tantu tempu, no ami so, bo por ta laga e hende ta prepará nan mes tantu tempu pa por kontribuí na e komunidat, anto bo ta hasi i deshasí manera bo ta hasi, anto laga e situashon, bo ta mira un barku ta bai sink, bo ta mira e barku ta bai hundi ku nos aden. Anto bo ta kontribuí na yud'é sink, sin ta tuma un paso. Anto mi ta papia di polítiko so, mi ta papia di e poblashon tambe, mi ta papia di nos famia, mi ta papia di e komportamentu di tur dia. E invitashon ta pa riba henter e nivel. For kuminsá ku ariba, pasobra si e kabes ta malu, e kurpa tambe ta malu. Si e polítiko, gobernantenan, e gobièrnu ta komportá su mes di un manera ku ta desastroso pa nos, esei ta reflehá. Te abou, pasobra e pueblo ta mira e ehèmpel ei riba. Anto den e kaso aki esei ta un yamado pa nos enfrentá, atendé i mira e punto ei. Ke men pa kontestá bo kòrtiku trobe, sí, mi ta di akuerdo ku tin un serie di fenómenonan, fenómenonan ku ta afektá nos komo pueblo, komo isla, komo kultura, komo pais. E ta afektá nos, pero ta di ki manera nos ta atendé ku e serie di fenómenonan ei, t'esei ta determiná e diferensia ku nos tin. Señor Sitoris ta kere ku nos ta laga e kosnan bai, paso esei segun mi mi ta komprondé di e di e parti final di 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 señor Sitoris su splikashon, ku nos no ta atendiendo debidamente komo komo nashon, komo pueblo, komo pais. E e echo ku tin sierto kosnan, fenómeno, manera señor Sitoris ta ta menshon'é, ku ku mester di atenshon i nos no ta hasiendo nada p'e. Sí, claro, esei mi ke me esei no bo no mester hasi un investigashon ni un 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 indagashon masha grandi pa wak esei. Ata no m'a duna ehèmpel di e isla ku ta bai sera. Sí, sí, sí. Nos ta tende ku a ser mandá un karta pa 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 PDVSA si mi tuma nun banda. Pero bo ta mira bo hendenan ta bay muri, mi ke mende simplemente bo por ta cede por ehempel na presion. Correcto. Pa pa bo mata bo hendenan. Esey ta un cos cu pa mi no ta discutibel. E ta sin drenta den nivel personal, e ta simplemente wak dicon no ta atende e cos. Si bo ta gaña un pueblo, gaña un pueblo, trece un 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 excus dilanti, un excusa dilanti, un excus un dia otro, un dia otro, anto esey bo no por sigui asina. Ke men e falta di atenshon pa e fenómenonan ei, nos por usa esei komo un ehèmpel kardinal. Tin mas, sigur. No ta esei so ta un ehèmpel, pasobra mi por kue e isla, pero mi por kue, por ehèmpel, nos edukashon, kual ta un área ku ta esun ku mi ta huntu ku klínika mi ta desenbolbé mas aden. E edukashon nos ta sigui, por ehèmpel, importá konsepto i modelonan ku bien bèrdè nan por funshoná den kontinente europeo. Of nan, i es mas, tin un investigashon di PISA, nan ta bisa e instituto ku ta hasi e enkuestanan. Anto, por ehèmpel, nos edukashon ku nos a heredá for di Hulanda, basta dia kai bai te na 20 lugá. Mi sa nunde ta wak, ultimamente dianan aki mi ta tin masha tempu pa bo pa bo revis'é. Pero sierto di e forma edukativonan no ta funshoná mas. Anto e pregunta ta, por ehèmpel, nos Kiko nos a hasi pa atendé nos mes nesesidatnan, nos mes nesesidat den ekonomia? Sí, tambe a bai atras. Kiko nos mes a hasi pa atendé e aspekto ei pa nos bisa, hey, tende, laga nos ban krea sierto modelonan ku nos hendenan, anto stòp di pensa ku ta hende djafó so mester bin duna man, ta nan te e heruenan ku ta bin yuda nos, anto hende ta bin saka sèn, saka sèn, saka consultancy, bai bèk. Esei ta e pregunta ke men di no ta solamente den área di isla ku ta bai sera, e ta simplemente un di esunnan ku ta bai tin un impakto asina devastador ku hende no ta komprendé ki impakto e ta. Anto tin mas área, tin área por ehèmpel área di famia, área di mucha, área di kuido, área di por ehèmpel bo tin ku ban hasi un evaluashon kon sierto sistemanan di krèsh ta funshoná akinan, sierto manera ku bo ta atendé baby. Ke men bo por sigui menshoná kaminda mi ta mira riba un sinnúmero di área ku nos a ta tin un negligensha di nos gobernantenan i di nos mes komo pueblo. Ta p'esei mi ta bisa, ora mi ta papia di gobernante mi ta bisa pasobra mi ta kuminsá ku e kabes, anto despues mi ta bin abou na nos pueblo. Pero tin kos ku e pueblo mes no ta kapas na hasié. Mi ta duna un ehèmpel. Pobresa, nos ta papia konstantemente kontra e pobresa, pero akinan na Kòrsou ta e promé biaha ku hende di United Nations a pèrdè un trabou pasobra nan a bin midi un liña di pobresa na Kòrsou. Anto aparentemente nos tin e karakterístika di tin ora ta singular den sierto kos positivo manera den beisbòl, pero den sierto otro kos nos tin e karakterístika di hasi kos ku na rònt mundu bo no ta mir'é. Ke mende e área por ehèmpel di pobresa. Tur hende ta us'é pa frase, sí, Correcto. mester tene pobresa, mester tene Correcto. Pero e ser concreto pa wak kon nos a yega ta p'esei kiko bai robes anto. Kon nos a yega nan? Esei ta e pregunta ke mende. Ku nos a yega einan nos sa. Tin diferente ehèmpel kotidiano ku nos ta mira ku a yega nan. Ke mende si tin negligensia manera bo pregunta ta, klaro ku si, nos ta mir'é tur dia. Ku e pueblo ta asina agresivo. Un ta paso e pueblo a disidí un dia pa otro e ta bira agresivo. Bo ta krea tenshon, bo ta krea sirkunstansia. Tin hopi di nos hubentut, por ehèmpel, no sa kiko ta 30 di mei. Mi ta kere hopi hende no sa. Kisas ta bon nan bai wak. Anto bo ta krea sirkunstansianan kaminda bo ta duna e pueblo, anto e tin ku guli, e tin ku guli, e tin ku guli. Komprondé, e ta bula. Si, anto esei e direkshon ei nos ta bayendo. Anto aparentemente tin un par di hende sintá. Komo gobernante no ta realisá esei. Anto esaki mi ta papia ni di un partido ni di otro pasobra mi no tin interese, mi no tin interese, mi ta papiando di e hendenan E realidad y e consecuencia. E realidad di loke mi ta mira anto e consecuencia. Mi ta mira ku e kos ku bo ta bisa mi ta gaña bo ta gaña mi. No, lokual tal hende ta bisa no ta kuadra ku bèrdat. No, bo ta gaña mi. Bo ta gaña mi, bo ta insulta mi. Sí, sí, sí. Bo ta bisando mi. Bo ta neglisha bo inteligencia. Bo ta neglisha mi inteligencia, bo ta insulta mi inteligencia, anto bo ta bisa. No ku mi ke men ku mi ta persona di mas inteligente, mi ta papia No, pa mi pero so. de cualquier ser Mi ta papia humano. pa e Sí, pueblo. sí, sí, Bo sí. ta mira e pueblo no por guli mas, bo ta sigui hasié. Anto esei ta e yamado den e, e, si mi por kontestá. Hopi bon, hopi bon. Importante, Shonan, ku nos komo siudadano tin un kompromiso i meskos ku nos ta reklamá paso tin buraco riba kaya, paso gas ta tarda tantu dia pa yega, paso kiko kiko ku ta kosan ku poko poko nos mester resolvé, bin den un tempu mas moderno i kuminsá kambia kosnan ku ya no ta kuadra ku e temporada aktual. Awor nos tin hende yegando Kòrsou di un manera mas mas volumen i ku mas frekuensia ku ántes, un sea pa e situashon di nos bisiñanan, sea pa lo kualke kos, pero tin un impakto migratorio grandi, señor Sitoris, den den na Kòrsou, ku kon bo ta konsiderá ku e ta bai influensiá nos poblashon i di ki manera nos mester afrontá e situashon? E ta un pregunta ku ta dirigí na mi persona. E ta un pregunta mas bien manera No, mi ta bisa komo komo sikólogo eksperto den aspekto sosial, no? Mi a komprendé, si. E ta e ta No komo gobernante, no komo, sino simplemente e fenómeno ei tin un mester tin un No, mi ta bai método pa kontest'é, atendé. mi ta bai kontest'é, pero mi ke aklará ku no ta un pasobra mi no ke paresé komo e persona ku tin e solushon. Esei, t'esei mi kier aklará, no loke ku señor Gruber a bisa ora e ta robes. No, bisa mi ta bisa mi ke aklará e pide ku no ta ami ta esun ku tin e barita mágika òf e toverstok, loke ku nan ke yam'é den así, e magic wand, kon ku bo ke bis'é. Mi no ta e persona ku tin esei, sino mi tin sierto análisis ku mi a hasi, sierto kos ku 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 mi a investigá durante tempu anto ku tin sierto indikashon. Anto mirando e proseso por ehèmpel di migrashon, laga nos wak esaki, tur sosiedat, inklusive e sosiedat di nos na Kòrsou ku tabata relativamente estable durante un tempu, semper e kambionan ta bin djafó. E no ta bin djaden, masha poko e ta bin djaden. Si? Mi por duna un ehèmpel, mi a haña gas òf mi a haña petroli, esei ta un kambio ku ta netamente djaden pero ku ta influenshá djafó, ku ta trese sin número di kambio. Pero ora bo kue yen hende ku kultura diferente, ku forma di ta diferente, ku higiena diferente, Si, ku holó diferente, ku kuminda diferente, ku komportamentu diferente, bo kue nan manera nos ta hasiendo awoki sin protestá, laga nan obligá bo hasié, bo ta krea problema. Ami konosé no solamente ofisina, mi konosé kaya, mi ta kana den kaya di dia i anochi, mi ta move di dia i anochi, mi no ta un un persona ku ta estasionario. Anto bo ta mira sierto kambionan ku ey el a kuminsá afektá nos debidamente. Por ehèmpel, durante e añanan setenta ta tin sierto migrashon ku a final di setenta ta tin sierto migrashon ku a afektá nos barbaramente. Durante 85 ku tabata tin isla ta tin emigrashon i alabes imigrashon paso nos komo yu Kòrsou por ehèmpel asin kustumá biba na un nivel hopi biaha nan ta bisa nos no ke traha, nos no ke sigui hopi biaha no ta bèrdat. Bo tin un nivel ku nos a heredá, por ehèmpel, di Hulanda, di un sierto seguro sosial, un forma sosial di biba. Anto un hende bin ku a kustumá biba, anto e ta biba den un hòki chikitu ku sinku, seis persona einan. E no ta baña mes tin ora òf e no ta hasi kiko, ta kos situashonnan ku bo ta mira ta simplemente di higiena diferente. Anto e kambio ei, sin rechasá e personanan, e kambio ei ta trese ku e poblashon tambe tin sierto efekto. Anto nos komo yu Kòrsou semper nos tin manera nos ta bisa nos ta Kòrsou ta bon madrastra mal mama ta nifiká ku hopi bia nos ta kue e loke ta bin pafó hisé ariba nos semper ta dispuesto na trata hende amabel mi ta generalisando ke men riba e área tin diferente tipo di grupo di hende pero hopi bia ora bo ta papia di migrashon ta pasobra ta bini ku sierto kosnan diferente ku ta drenta e poblashon. Nan no ta drenta solamente einanan, pero nan ta drenta den diferente forma. Anto e migrashon tambe ta un aspekto ku ta bay afektá. Pero manera mi a bisa, No ta e parti mi ta bay analisa awor aki, sino ki manera nos ta reacciona cu nos comportamento, kico ta haci den nos, con nos ta reacciona ante e e migracion of e proceso migratorio cu ta sucede. Esey ta keme kico nos tin cu bay wak, kico ta nos fortalesanan, kico ta nos debilidadnan, Kiko ta nos kreatividat ante esei? Kiko nos por bay hasi? Ki kosnan konkreto ta sali fe di esei? Ya, ya. E pregunta ku mi a hasi, i atrobe, mi ta bisa, mi ta hasiele sin animo di komprometé señor Sitoris den ningun aspekto, No, sino mi ta sinti simplemente, asina, mi ta sinti asina. simple, simplemente paso mi sa ku bo tin e, e, e konosimentunan kisas di loke hopi biaha nos no ke akseptá komo un realidat ku nos, nos no por impedí. Si no ta mediante un konflikto polítiko òf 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 di bisiña, un kos asina, ku ta bisa bo sa nos nos a sera frontera anto nos niun hende no por pasa. Awor ta bin tur e asuntunan di historia, di di hermandat, di tur tur eseinan ta kosnan ku tambe ta un realidat. Pero e situashon ei, e pregunta ta bin den e sentido ku nos mester prepará i nos mes no laga tur kos den man di gobièrnu, pasobra si gobièrnu no ta hasié, Un hende mester hasi anto den nos estilo di bida, loke señor Sitoris a kaba di bisa, e kuminda, e kultura, por ehèmpel na Aruba nan ta keha ku den ningun lugá bo ta haña bo ku hende ku ta papia papiamentu, bo ta awo e maneho ei mester bin di un di un kaminda. Awo si gobièrnu no ta hasi el, awor anto komo doño di negoshi bo tin ku wak kon bo ta yuda kontribuí pa redusí e impakto di un problema, pasobra no ta. Laga e kosnan bai pasobra si gobierno no ta hasiel laga e bai, laga e bai, laga e bai. Pasobra nos tur no solamente ta afektando nos negoshi, pero nos ta afektando nos pais. Anto esei no ke men ku mester bira un guera kontra esun ku ta bini, no mester ta un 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 asunto di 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 xenofobia, di agresividat, di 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 pero esun ku ta bini tambe manera mi mama tabata bisa al lugar donde fueres haced lo que vieres ke men nos tin ku wak ta e ta un kos di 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 ami no ke bisa win win pasobra nos no ta papiando di ganamento nos ta papiando di nesesidatnan ku tin bia ta obliga poko tempu pasá nos a kabi sali for di un situashon di koriente ku ta un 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 indisio ku nos mester prepará nos mester ta prepará. Ta un blackout ku masha tin masha tempu nos no tabata sintié. Awe imaginá bo si na lugá di koriente so nos no ta tin kuminda, nos no ta tin gasolin, nos no ta tin supermarket, nos no ta tin awa, nos no ta laga nos hasi uso di e oportunidat pa nos pone esei den un balansa i i realisá kon bon nos ta biba. Pasobra por ehèmpel na Venezuela e kos ei ta na Santo Domingo tambe ta kos ku ta masha normal. Venezuela tin siudatnan kompleto ku ta pasa un siman sin lus, sin koriente. Anto e kosnan ei ta loke nos komo ser humano tin ku siña valorá, loke nos tin na Kòrsou tin ku siña apresiá i nos tin ku siña hasi nos parti tambe. Ku permiso di nos invitado nos a bai kumpli na un na un ku un anunsio komersial. I ora ku nos bini bèk, laga nos papia un tiki riba algun dje aspektonan ku ta hunga un ròl importante den e kambionan ku e sosiedat ta sufriendo i i i donde kisas nos por amplia no solamente nos nivel di konosimentu sino aklará sierto dudanan ku nos por tin ora ku nos bin bèk nos ta papia mas den detaye riba esei. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Cuando arrancas con seguridad, disfrutas más de lo que quieres. Baterías Mac. Energía que conecta tu mundo. Are you looking for a car that fits your unique lifestyle? A car capable for every work. And at the same time, enjoy it with your family? The right car to enjoy the beautiful island of Curacao? Isuzu D-Max is the perfect car for you. The all-new Isuzu D-Max, a car capable for your lifestyle. Available at your local dealership Auto City. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kompartiendo ku nos invitado djawe señor Rignal Sitoris e ta sikólogo e tin un espesialidat riba aspektonan ku tin di aber ku e komportashon sosial i ku algo ku mas importante ku nos ta bai papia riba dje un bes aki ku yama imaginario sosial. No lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña e mihó opshon ora di kumpra un auto. Nos tin n'e momentonan aki modelonan Overyear di 2019 ainda na bo disposicion, cero kilometer pero nobo nobo y na un prijs completamente reduci, un prijs super conveniente, djis tira un bista y mi ta sigur cu bo ta keda convenci. Si bo si bo ta opta pa un binti binti, 2020, un di nos modelonan nobo tambe. E ta algo ku sigur bo ta bai haña semper algo na bo favor, pasobra ta nos intenshon di duna bo semper e mihó deal na Auto City, ademas di e markanan di mas prestigio rònt mundu. I na nòmber di Sambil, semper ta ideal pa chill den Sambil. Sambil tin e kampaña di Entrepreneurship ku ta un kampaña ideal pa tur esnan ku tin un soño ku ke logra un soño di establesé su mes negoshi, wèl, Tuma contacto cu nos na Sambil na nos Facebook page tin tur e informacion, tambe riba nos website pa abo kisas por ta un di esnan seis ganador cu nos ta bay scoge despues di e feria di entrepreneurnan pa asina bo por yega na e negoshi di bo soño. Sambil semper trasiendo oportunidadnan y especialmente den nos campaña Sambil Pa Kòrsou, na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku hopi aña di servisio den nos komunidat, tresiendo un servisio ku profesionalismo i rèspèt, ku ta e kos di mas importante. Ta importante ademas pa bo ta bon prepará si algu sosodé di un manera repentino, bo no por laga bo famia ku dolornan di kabes, ni tampoko abo mes kore kabei gai si un kos sosodé na último ora. Bo tin ku prepará bo kosnan i un dje kosnan ku nos tin ku hinka den nos proyekto di bida ta e momento final, pasobra ta algu ku e ta bai sosodé. Tin bia e ta sosodé muchu trempan i lamentablemente nos no ta bon prepará pa atendé loke nos tin ku atendé. Ta p'esei nos ta rekomendá bo plania bo kosnan na tempu, tuma kontakto ku Agencia Funeraria El Señorial i nos tin un ekipo profeshonal na bo disposishon. Señor Sitoris, nos a laga un inkietud den aire. Loke señor Sitoris ta deskribí komo un imaginario sosial, kiko esei ta nifiká? Laga nos wak esniki. Pa ora bo bisa e título Kiko a bai robes anto? E ta indiká un aspekto di kaya. Kaya ta nifiká e pueblo. Kaya ta nifiká nos komo pueblo ku tin sierto palabranan ku ta ser usá pa indiká Cierto situacion. Actualmente ta hopi conoci e palabra kia bai robes anto. Sí. Sí, anto e kia bai robes anto ta indica cu tin algo cu no a cana manera e mester a cana, anto ta si. E segunda parti cu bo ta bisa algun imaginario social cu ta stroba nos di emancipa ta referi na pensamentonan, sentimentonan, ideanan cu nos tin tocante cosnan diario, ki mi ta pensa di gobierno, ki mi ta pensa di loke ta mi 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 situacion economico, ki mi ta pensa tocante un loke sea, cualke, enton esey nos ta yama un imaginario social. Pasobra e ta un concepto cu ta yuda mi na primer lugar diagnostica mi situacion, diagnostica, anto di dos, mustra mi ta di como a yega enanan. Anto esey ta un konsepto ku nos por kana konhuntamente kuné pa nos yega nan. Anto esey ta nifiká un imaginario sosial. Awor un imaginario sosial ta manera un brel ku mi ta bisti pa mi wak rònt di mi. Komo brel e ta fasilitá mi wak sierto kos, ta meskos ku pero mi kita mi brel mi no ta mira bon por ta na sierto distansia. Anto. E imaginario sosial tambe ta manera un tipo di bril ku mi tin ku mi ta mira mi hendenan rònt di mi kuné, mi ta mira mi situashon rònt di mi kuné, mi ta persibí kuné, mi ta wak sentimentu di hende kuné. Anto, si mi wak histórikamente sierto di e imaginario sosial nei, nan ta eróneo, nan ta ekiboká. Anto, komo tal, nan ta, nos mes a yega ora pa nos hasi un inventario pa wak ku nan ta sirbi nos pa nos sigui bai dilanti, ku kisas un ta nan mes ta un dje aspektonan ku ta stroba nos bai dilanti. Manera awor, por ehèmpel, señor Gruber duna un bon ehèmpel tokante di Haz de donde vieres. Pa esunnan ku no ta familiarisá den latino hopi bia nan ta usa e palabra haz de donde vieres. Na ingles nan ta usa e palabra do as Romans do, si mi no ta ekiboká. Ta nifiká, si bo yega un kaminda no, bo ta nobo na e kaminda no, kuminsá opservá kon hendenan ta komportá, Kiko nan ta hasi, anto bai adaptando despues bo bai. Por ehempel, mi ta kòrda tempu mi a yega na Colombia nobo anto mi ta blou ta bisa, si, e colombiano ta yega na tempu. Ah, e colombiano ta te ora mi sa mi tende bo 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 tin enfermedat di ekstranhero. Ora mi a bai wak si bo ta kritiká e lugá, loke nan no ta kai riba kisas tin ora ta bo ta kuminsá sinti bo parti di e lugá. Anto bo ta kritiká. Anto hopi hende ku ta bin Kòrsou. Tambe tin e problema ei. Si, nan ta yega, nan ke kritiká, kaminda nan a bin ta mamion. Korekto. Pero nan tin konstantemente, e e ta un situashon ku ta sosodé den hende di un manera outomátiko. Awor ta keda na nos gobernantenan pa nan atendé e aspektonan. Si bo ta ku e bòshi hende pone riba un lugá òf e hendenan ta bin sea ilegal, bo mester kuminsá eduká bo pueblo, mester prepará bo pueblo pasobra e hendenan ei Nos ta laga nan imponé djafó, imponé di kontinente si bo ta sera, bo ta hasi kiko, bo ta. No, ta bisiña nos ta, nos a biba diferente momento histórikonan di mas ku shen aña ku nan, mas, muchu mas. Anto eri ta importante pa nos tin sierto konseptonan, sierto maneranan di eduká ku nos ta eduká nos hendenan riba, hey, kisas ta nos tin ku siña komo pueblo, eduká e persona ku ta bin djafó, anto no bai na su amèn konstantemente. Korekto. Anto kisas ta esei mi ta hasi, mi ta bai konstantemente amèn esun djafó. Si a yega un hende, por ehèmpel, el a papia ingles, nos tur ta bai papia ingles, pasobra e persona ta papia ingles. Por ta así, si el a bin di famia, mi a invit'é pa kome, e ta bon. Pero si e bin, por ehèmpel, na un kaminda ku tin otro aktividatnan, kisas ta keda na dje si e ta siña un tiki papiamentu òf nò. Anto e tipo di aspektonan ei ta aspektonan ku nos no a para ketu na dje. Nos no ta parando ketu na dje, anto ta kosnan ku tin ku bin dilanti pa nos komo pueblo kuminsá analisá. Un yamado pa kuminsá atendé sierto aspektonan, sí, anto komo tal e ta introduktorio. Anto den es e ta dirigí spesialmente, e ta habrí, habrí ta nifiká Es persona ku ke kontribuí. Lógikamente bo no por stòp ora bo ta papia di siensia pasobra nos ke analisá e kos di un nivel di un tiki siensia sosial. Lógikamente e persona tambe tin ku adaptá un tiki na ku nos un por keda analisá manera nos ta bisa klasikamente bo e palu. Ora mi bisa bo e palu no ta ku prehuisio pasobra mi tambe a siña bo e palu. Esei mi ke men. Mi ke men di si tin un manera ku nos ta diskutí e kos na skina e anchi òf bo e palu anto tin un manera den un Konteksto aki nos ke yega na algu. Anto e ta un yamado tambe pa hey, no stèn sigui stèns riba gobièrnu. No sigui stèns riba gobièrnu, ta gobièrnu tin ku hasié. Si e gobièrnu ta tuma medida òf kosnan inhustu, a bira ora pa e sosiedat sivil, e personanan sivil kuminsá tuma aktividat den man, anto no stèns riba gobièrnu pa hasié, sino kuminsá forma ideanan, kuminsá forma. Si ta dje e preshon tin ku bin ya. Que así sea, sí. Pero mi ke aclará ku ami no ta e e persona ku ta krea kosnan aktivista. Loke sí mi no ke ta, mi no ke sigui asina aki. Ami no ke sigui asina aki. Anto e ta un yamado pa hey ban ta un tiki mas kritiko. Nos no ta protestá pa nada, pero bin un un kiko, bin jazz, bin kiko, bin bin karnaval, bin kiko, nos tur ta bula waya riba dje. Anto e kos ta warda, nos situashon ta e situashon awor aki. Pa sigui waya bo hende mester distrakshon, no ta esei mi ta bisa. Pero e situashon awor aki ta un situashon ku nos tin ku selebrá, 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 selebrá. Ta hopi bia ta un pueblo ku ta bayendo den un abismo ta keda selebrá, selebrá, selebrá sin ke stòp. Anto tur kos ta selebrashon. Anto e kos aki ta un yamado pa hey, ki dia nos ta kuminsá para ketu, ki dia nos ta kuminsá ta un tiki mas mòndu. Ki dia nos a kuminsá di no laga hende hasi ku nos manera nan ta haña ta bon, anto di lanta riba un tiki, anto kuminsá ta un tiki krítiko. Esei ta, de eso se trata. Ya, ya. Bon, ami tin, mi no sa, mi, mi ta kere ku nos di loke, mi, mi persepshon di loke señor Sitoris ta bisa, mi ta bisa ku nos ta selebrá un 50%, kuidou si un 30% sobrá ta negoshi. Nos ta yama e selebrashon. Den selebrashon nos por hinka karnaval, un par di kos asina, pero mayoria bia tur kos ku ta susedé ta negoshi. Anto nos ta yama e selebrashon, anto nos ta bai mañan tin un fiesta den hospital pa benefisio di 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 tal hende ku ta hasi aña, lugá e persona mes no ta haña niun benefisio, nan ta bin kanta happy birthday p'e, pero nan a konta na entrada si, nan a kobra na entrada si. Kisas ta esei, kisas ta esei bo ta tokando riba e puntonan ku mi ta bisa. Ta kiko bai rubes anto? Korekto. Si no tabata asina antes, no tabata asina. Semper tin hende ku ta haña negoshi, semper tin hende ku ta un tiki korupto, semper tin hende, pero tin sierto grado di kosnan ku a bira ku mi tin ku trapa riba bo subi pa mi bai yega e banda. Exactamente. Si, anto e ta kuminsá eri, mi ta insistí, e ta kuminsá ariba ku gobernantenan, por ehèmpel. Nan mi trapa riba bo, no ta interesá mi ke kos ei ta kaba ku mi si òf no. Ki benefisio mi ta haña, por ehèmpel, for di Hulanda? Ki benefisio mi ta haña si ka tal hende ku ta bin? Ki benefisio mi ta haña? Anto laga mi subi mi pueblo numa ba pa e banda. Anto e esei no tabata asina. Ta esei kiko bai robes anto? Kon bini nos a yega na e situashon si ku nos ta permití? E problema no ta esun ku ta bin afó. Un ta esei, un ta e persona ku ta bin dje afó, un ta esun ku ta bin komo venezolano akinan, no ta esun ku ta bin di Hulanda ku ta imponé mi. E pregunta ta dikon ami ta permitié? Dikon ami no ta hasi nada? Dikon mi ta sinta wak? Dikon mi ta sigui pone e mesun gobernante ku ta hasi esei ku mi einan? I mi ta kere ku tur kos e solushon mester bin a base di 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 un maneho, ya sea individual di kada persona komo gobierno, pero manera señor Sartori ta bisa si gobierno no ta hasié, un hende mester hasié. Awor loke si ta importante ku mester hasiel di un manera strukturá of mi no sa kiko e palabra adekuá, Bon, si bo paso ta paso loke paso si mi no para ke ku un hende ku ta mira e programa ta bisa ku atraves di nos programa nos ta purbando di e e e ku ta Mi bisa mi mi ta kere eksaltá mi ku ta ku ta kere ku mi des tin ku hasié ta den sentido ku mi tin ku agredí. No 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 No. no mi ta kere un hende ku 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 dos plaka sintí ta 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 pensa ku bo ta bai hasi esei pa Korekto. pa pa tal pero mi ta komprendé ki bo ta bisa si. E kos ta husto esei. Mi ta mira un kos no strukturá ta bin. Ta p'esei mi ta hasi alushon na 30 di mei, no pa yam'é, no pa yama e spiritu di 30 di mei. Pero bo ta mira e spiritu di 30 di mei ta ronda, ta kana rònt. Anto pa ami no tin ku atendé komo pueblo ku e spiritu di 30 di mei ei, ku ta un kos ku mi ta kere nun hende no ke mira mas. Anto hopi hopi hóben no a mira e kos ei. Ami ta pensa di un manera strukturá, si mi kanalisá e energia den un kos kreativo, mi ta evitá esei. Korekto. Si, bo, bo tin ku evit'é. Sí, sí, sí. Si, anto mi ta mira ku tin hende iresponsabel ku no tin kunes, nan no tin kunes kiko ta pasando. Anto juist esei, den e programa aki di loke nos ta papiando, un tayer strukturá ku ta apelá na e poblashon sivil, Pero tambe a ser invitá hendenan di gobièrnu, hendenan di instansia ku ke trese nan aporte. Korekto. Te ainda tin diferente gremio skribí, te te e persona ku tabata gobernante, te e persona ku tabata funcionario, e persona ku ta dosente di skol, personanan ku ta di pueblo, tur esei. Te ainda tin bastante hende inskribí ku ta un diversidat i t'esei nos ke, un diversidat. Laga nos ban sinta ku otro di un manera sivilisá, anto wak na ki nos por yega. Lógikamente den un un konteksto strukturá. Mi ta aklará esei tambe, e kos aki no ta un un kos pa bo bin un talk show bin basha tur e e e e frustrashonnan, no ta esei e ta. E ta, ok, bo ta sinti bo frustrá, bo ke hasi algu, bo ta disidí na tuma un akshon, laga nos ban hasi esei den un kos ku tin estudio hasí riba dje, tin kontekstonan ku nos por kompará. Tin nos mes pa nos wak riba dje, anto laga nos ban tresé di un manera sivilisá i strukturá pa wak unda nos ta yega, no di un manera deskabeyá, pasobra e ta bayendo den e direkshon ei. Korekto. Mi ta komprendé, mi ta komprendé. Si, wak, 30 mei tampoko no hende no a pens'é. E tipo e ta un gos ku ta krese, no ta un, unda ku ta bo tin ku. Bora ku un feneta òf hala un tuit manera nan ta bisa di un kos, anto e ta bula. Anto esei ta pasando. Si, nan ta bisa makaku ta hunga ku su yu, tur e saka su dos pipita wowonan. Si, anto ta esei ta e kos. Nos, esei nan ta hasiendo ku pueblo. Anto esei nos ta laga nan hasi ku nos. Anto esei, esaki ta un yamada pa, ey tende, lanta riba. Anto ban tuma akshon nos mes. Akshon ta nifiká, no ora so ban bringa, akshon ta nifiká ki bo por pensa, ki nos por kanalisá, si, ki proyekto konkreto por bin kuné, si. Kon nos ta hasi hasi uso di un un kurpa di konosementu ku tin, si, pa nos ban den sierto direkshon anto atendé kosnan. I komo siudadano duna un aporte. Komo siudadano duna un aporte. Pasobra nos tur ta yamá. pa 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 kontribuí i i i nos partisipashon den un bon direkshon ku idea òf ku un komportashon adekuá òf ku un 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 aporte di konsepto kiko ku ta ku por yuda bin ku un kambio i evitá ku e situashon aki òf ku e sosiedat aki lo sigui degenerá mi ta kere ku nos tur no solamente ta un benefisio nos tur ta obligá di yuda di duna un man. E parti ku señor Gruber ta trese ta hopi importante, kon pa para sierto kosnan, kon pa prevení. Pasobra el a kue un direkshon kaba ku nos tin ku par'é. Anto ese, nos tin ku par'é. Wak, e no ta para di su so. E úniko manera ku e ta para di su so ta na ora naturalesa par'é. Si natu, ami ta kere fuertemente den naturalesa. Bo tin un ser divino pero bo tin naturalesa. Si es, es, e naturalesa ta e parti imparcial di ser divino. Si bo no atende ke kos, e ta atende kuné pa bo. Korekto. Anto esei nos no ke, mester stop e degenerashon. Ya. Señor Sitoris, nos a yega na final di nos entrevista. Promé ku nos sera, e informashon ta riba pantaya. Bosnan por wak e tantu numbernan di telefon komo e email adres pa bosnan tuma kontakto pa bo elevá bo nivel di konosimentu riba e e aspekto sosial ku ta masha importante di loke ta tumando lugá awendia na Kòrsou. Señor Sitoris, masha masha danki. Mi ta apresia bo No, bisita. un masha masha un agradesimentu na bo, señor Gruber, di por a partisipá den bo programa. Mi ta masha kontentu ku e invitashon. Anto tambe ku e manera di entrevistá ku ta hasi ku mi ta sinti ku e mensahe por a yega di un manera. Un placer, un placer. Mi a sinti bastante esei, no? Ok, Anto danki, esei mi danki. ta kontribuí hopi. Danki. E intencion ta pa nos purba di trece mas conocimento posibel pa bosnan tur haci uso di dje. Un danki especial atrobe na nos invitado y un danki especial na bosnan pa e sintonia. Te nos proximo programa y un feliz anochi. Cuando arrancas con seguridad, disfrutas más de lo que quieres. Baterías Mac. Energía que conecta tu mundo.